Täna lahkus 73-aastasena Eesti üks hinnatumaid filmilavastajaid Peeter Simm. Artur, kas sa jõudsid taga hüvasti jätta või millal teie viimane kohtumine oli? No õnneks saime esmaspäeval tema juures käia Toomas Raudmäe ja veel paari Peetri kamraadiga. Ja me Toomas Raudmäega arutasime, et kuidas sellistel puhkudel õigem oleks, et sa tead, et ta lähipäevadel lahkub, et kas sa peaks sellele inimesele ütlema, ta täiesti mõistuse juures, aga lihtsalt jõudu ei ole, eks ole. Kas sa peaks talle ütlema, et kuule Peeter, et ma tahan sulle öelda seda, et sa tegelikult oled üks kõige ilusam inimhing, kellega minu elu on kokku viinud ja mis on ka nagu tõsi. Unustame kõik selle filmi tegemise ära. Peetri erakordne elujanu ja erakordne rõõmu hulk, mis tema sees oli. See soojus, kui ta ruumi tuli, kuidas see ruum oli soojust täis. Ja siis tahaks nagu seda öelda välja, aga Peeter saab aru, et kuulge, et nüüd ei hakka siin mingit laminat ajama, eks ole, et räägime asjadest aga me nagu kaudselt saime siiski hüvasti jätud ja selle üle on hea meel, aga selle üle on väga kurb meel, et selline kena inimene nii noorelt ikkagi lahkus ja see on suur kurbus. No tõepoolest tegelikult oli pikalt haige ja eelmisel sügisel ta käis ka Ringvaate saates külas ja ta rääkis oma haigusest ja me vaatame ühe väikese katkendi sellest intervjuust toona. Kui ma sinuga telefonis olen rääkinud, siis sul on mõnikord olnud nii paha, sa ütlesid, et sul on nii paha, sa ei saa liigutana, sa ei saa stuudiosse tulla, aga sa oled ikkagi kõlad nagu optimistlikult, rõõmsameelselt, elujaatavalt, et kus see tuleb? Kuule, teeskle ma olen ilmselt õppinud. No filmikunstis on see vajalik, jah? Kes asjast aru saab, ütleb, no see on nagu kõige hullem pohmell, mis olla saab, see on, kui on halb päev. Ei ole und, ei ole midagi, aga tänapäeval on muidugi meedikute põhimõte selles, et inimene ei pea kannatama, ei pea ärkvel olema, kui on olemas uinutid. Ei ole vaja karta nagu sellest sõltuvusse sattumist. Sellest sõltuvusest on võimalik vabaneda nagu. Ma võin targutada, sest mul on tütar bioeetika professor Tartus, nii et ta mulle selle nagu natuke lahti rääkinud. Nii et selles on nagu kaasaegsete arstide poolne suhtumine ka veidi muutunud, et enam ei pea hambad ristis olema nii väga. Kõik filmid ei saa kõigile meeldida, kõik filmid ei saa olla halvad, kõik filmid ei saa olla head. Osa muutuvad paremaks, osa muutuvad halvemaks. Aga kõige kurvem lugu on nende keskpäraste filmidega, need ei liigu. Tõepoolest, lisaks oma tervisele rääkis ta meile toona oma ideaalmaastikust, mis oli 2 korda seal renoveeritud ja siis jälle uuesti esitletud ja me selle üle mõtisklesime. Ja Reikop ka ütles seal, et ta on ikkagi peetud Eesti üheks parimaks filmiks, mille peale Peeter Simm jälle muidugi ütleb, et ei, need nimekirju ei ole ikka mõtet teha ja oli ta selline tagasihoidlik mees, siis tundis uhkust, ta tegin ikkagi häid filme ka. Ja, teatud isetus, et kui sellise klassi loojatel on tavaliselt on ikkagi üsna egotsentristlikud, siis Peetril seda ei olnud, et Peeter ka oma loomingus ta niivõrd palju austas teisi inimesi, et ta võis valgustajaga arutada filmi lõppu. Talle meeldis teha selliseid asju, et ta improviseeris või ütleme, et kui rääkida Peetri filmi käekirjast, siis see on väga paljult improvisatsioon. Sa ei saa filmi minna tegema ilma üldse mingisuguse stsenaariumita, aga täiesti tavaline oli Peetri puhul see, et mul see lõpp ikkagi ei meeldi ja kuni viimase päevani ta üritas seal mingisuguseid lõpulahendusi või mingisuguseid poolikuid lahendusi teha ja siis ta võis üllatada sellega, et äkki mind kui produtsenti, eks ole. Te produtsendina temaga koos tegid 2 filmi, jah? 2 mängufilmi. 2 mängufilmi, Head käed ja Kõrini. Kõrini.
oli ta nagu produtsendi jaoks mugav partner? Väga keeruline. Kas see, kui Vahur Laiamäe täna minu meelest meenutas kuskil oma järelhüüdes, et sind kutsus näiteks operaatoriteks filme, neid ta vaatas oma neid sõpru operaatorid, et kuule, tal praegu läheb viletsasti ja kehvem, võtame tema. Nad kõik tegid ideaalset tööd, aga ta nagu kuidagi nagu niimoodi ka proovis. Erakordselt kaastundlik inimene ja võib-olla see on ka üks põhjus, miks ta nii vara läks, et ta andis teistele ennast nii palju ära, et ta elas tõesti heade sõprad, näiteks Kukumäele elas väga kaasa, aitas teda, vedas, kui tal olid seal rasked ajad ja tegi ta imeasja. Kukumägi oli ikkagi tema ihunäitleja ka, on ju, selles mõttes üks nendest, kindlasti üks nendest. Et ta niivõrd palju andis teistele inimesena. Aga mis ta siis keeruliseks tegi produtsendi jaoks? Tahtis nagu korralikult teha ja sa ei tahtnud raha anda. See tänapäeva asi on see, et sa ei tohi ju, sa peaksid nii-öelda raamis olema ja kõik sul peaks eelnevalt valmis olema ja siis sa lähed ja lood seal platsil ja ka selle platsil on ka piiratud aeg. Aga Peetrile meeldis improvisatsioon ja mulle tegelikult ka meeldib improvisatsioon ja ma sain sellest lõpuks aru, et Peeter peaks ühe filmi tegema, kus ta saab rohkem vabamate kätega improviseerida ja tegelikult see tema viimane film, see Vee peal, no seal on tunda seda vanat head improviseerivat Peetrit juba rohkem, aga siiski head käed. Peetri siis inimene, keda polnud, oli esimene Eesti film Cannes'i valikus, Cannes'i filmifestivali valikutes, mitte võistlusprogrammis, aga Söötan Regard on üks oluline kõrvalprogramm, siis heade kätega me olime Berlinale panoraamas, mis on ka Berlinale siis oluline programmi osa ja et me saime ilusti ja toreda filmi tegelikult. No režissööri jaoks, loomingulise inimese jaoks loomulikult need hetked on kõige mõnusamad ja magusamad, kus sa saad seda tööd teha, mida sa saad ja tahad teha. Filmi tegemise protsess on niivõrd pikk ja aeglane või aastaid tekib sul vahepeal lünkasid vahele. Kuidas see talle mõjus näiteks, et kui parasjagu ei tulnud või ei saanud ree peale või ei olnud midagi teha? No tegelikult see nüüd, kui meie hakkasime filmi tegema, siis ta 80-ndatel, ma tean, tegi mitu filmi järjest, eks ole. Ja siis 90-ndatel juhtus paljude filmitegijatega, vanade heade filmirežissööridega see, et et ei olnudki filme ja ei saanudki filmi teha. Ja ta oli mitte päris 10 aastat, aga päris pikk paus oli tal sees ja selles mõttes oli ta energiat täis ja tegemist täis ja kahjuks jäi tal üks ikkagi päris kobe stsenaarium realiseerimata, et see oli juba ta oli valmis selle stsenaariumiga töösse minema praegu, ütleme eelmisel aastal, aga siis tuli see paha haigus vahele. Kas sellist asja on võimalik kellelegi edasi anda, et mul on see stsenaarium ja ma ei usu, võta ja tee? Ikkagi niivõrd Peetri asjad on niivõrd Peetri nägu ja see ongi tema väärtus, et tema see särav, vaimustuv, elujanu täis ja kõik sellise, ütleme sellise võltsi sellise sära pealt ära puhastanud ja sellist päris elu näitav käekiri, et ma ei usu, et keegi teine seda saaks nagu jätkata või seda nii-öelda samamoodi teha, kindlasti mitte. Artur, täna sellel päeval, eks, oled kindlasti jõudnud Peetri peale veel rohkem mõelda kui mõnel teisel. Üks asi, mis sa temalt õppisid? Või mis ta sulle õpetas? Mulle õpetas ta tegelikult väga palju asju ja ma arvan, et see rõõm või headus, mis tema sees oli, et seda headust, et seda on raske rünnata või sa ei saa, kui sa oled seda rõõmu ja headust täis, siis sind ei ole võimalik rünnata ja Peeter oli erakordne inimene veel kord
ja see rõõm ja headus, mis ta sees kiirgas paljude peale õnneks ja kes seda on tunda saanud, need on täna väga kurvad. Siinkohal kaastunne kõikidele nendele inimestele. Aitäh, Artur, täna tulemast meile Linguvaate saatesse meenutama.